Kusan. Jonathan Motzfeldt. Massakkut uani aallakaatitassiami kinaassuseq sammisussaavarput. Kina kalaaliua? Uanga isumaliortaasera najoqqutaaralugu kalaaliuvoq maani najugaqartoq Inuk, taava Kalaallit Nunaanni inuunissani akuerisimagaa nunatta tunniussinnaasai, nunatta atugassarititaai, aammalu nunatta inatsisai, taavalu nalinginnaasumik inooqatigiinnermi piumasarisaasut tunngavigalugit akuerisimallugu taama tunngaveqarluni inuuniarluni. Tassa Kalaallit Nunaat innuttaassuseqartussatut isigivara taamaattoq. Tassa kusanarnitaautiam. Ataasigaari. Attormiut atugaleqqaartorsiorniarlutik pikerrapput. Så vil jeg ellers sige velkommen her til første skoledag til forældre, pårørende og børnene naturligvis især. Taava ullumikkut atugaleqqaartut angajoqqaat ilaqutaasullu tikilluaqquagut. Kalaallit ilinniartitsisutut ilinniarsimasut qassiupput maani? Kalaallinik ilinniartitsisutut ilinniarsimasunut soqanngilaq. Ataaseq, tassami pædagogilluni ila ilinniartitsisutut allagartaqalernikuuvoq taavalu faglærer. Taavalu uanga forskolelærer. Taamatut taavalu timelærer marluk. Siunissami atuarfiup malittarisassaanik allassimavoq anden klasseminngaanniit ilinniartitsisutut ilinniarsimasuinnaat atuartitsisinnaalissasut. Tamanna piviusorsiornerua? Ilinniartitsisussaaleqineruna taanna. Nunaqarfimmuunngitsoq. Nunaqarfimmi ajornartorujussuugami ilinniartitsisutut ilinniarsimasut sulissallutik. Tassa tulluarsaanerunngilaq nunaqarfimmi tamanna. Suu. Badning, der har de om torsdagen, der skal de være sammen med Anne oppe på den store skole. Aajukua. Taava aamma aanakkuusut piumanngunik skiimassaminnik massakkut pisinnaapput. Tassami ila ima tukkusoqartarami ila. Tassa maani ilinniartitsisut qallunaat sisamaapput. Suu. Taava taakkua kalaaliaqqanik atuartitsinera qanoq ingerlasarpa? Tassa qallunaatut atuartitsinerusarput taavalu kisitsisitsineq immaqalu allat ataasiakkaat eqqaallu. Taakkuninnga tassa atuartitsinerusarput. Suunerusarput. Ilumoorpa kalaallit matematikkimut piginnaaneqanngitsut? Tupinnaqaaq inunnik taama oqartoqarsinnaammat. Oqaluttuarisaanerput isigutsigu ukiut taakkua ilinniarsuusimanikka qiviarukkit. Takusinnaavara soorlu ilinniarsunngoqqaarama uanga fysikki linjefagерivara aammalu matematikki annertuumik sammisimallugu. Kisianni maanga uterama nunatsinni assut atuartitsissutigerusullugit taakkua atuartitsissutigisinnaassimanngilakka taamanikkut qallunaarpassuit nunatsinni ilinniarsuupput. Taava imannallu oqartoqartarpoq, taakkua atuartitsissutit qallunaanit tigummineqarsinnaapput. Taava ilissi kalaaliususi, kalaallisut oqalussinnaagassi mikisuni allanilu kalaallisut atuartitsissaasi. Ukiorpassuit tiguniarsarisimagaluarpakka atuartissutiginiarlugit kisianni atuartitassaqartarsimanngilanga imaluunniit allanik tiguneqartuaannarsimapput taakku atuartitsissutit. Taamaattumik kalaaliaqqat ilinniartinneqarsimanngillat soorlu namminneq oqaatsitik atorlugit. Eqqarsartaasia ineriartortinneqarsimanngilaq namminneq oqaatsiminnik atuillutik, oqallillutik, aammalu oqallinnerup soorlu kingunerisinnaasaanik oqaloqatigineqarlutik oqaluttuunneqarlutillu. Taamaalillutik ila eqqarsartaasertik ineriartortillugu. Soorlu ileqquunerusimavoq ingillutik kisitassannguanik kisitserusaarnerat. Isumaqarpunga taanna matematikkimi ilinniartitsineq taamaattoq amigartupilorujorujussuusimasoq. Taamaattumik neriulluartorujussuuvunga ukiuni tullerni massakkut atuartitsissutinik assigiinngitsunik peqalernitsinni aammalu atuartitsinermi atortussanik peqaleratta massakkut matematikkimik pitsassuarnik isumaga malillugu assorujussuaq pitsaasunik nunanut allanulluunniit naleqqiullugit. Neriulluartupilorujussuuvunga taakkua eqqarsartaaseq taakku atuakkat tunuanniittoq, taakku atuagaannaanngitsut, kisianni eqqarsartaaseq taakkua atuakkat tunuanniittoq neriuttupilorujussuuvunga massakkut atuarfinni eqqunneqassasoq. Isumaqarpungalu tamakkua iluamik atulerutsigit aammalu perorsaanermut allamut ilanngullugit siunissaqarpugut ajunngilluinnartumik. Oqartoqarsinnaanngilaq kalaallit matematikkersinnaanngitsut naamerluinnaq. Piluk. Bertip. Qanormaa, qanoq taassuatit? Muku. Taava Jaaffitit, naa, Jaaffitit. Kikkummita aanakkuusoq piniarpa? Og så på den første skoledag, der plejer vi også at give nogle bedsteforældreskemaer. Der er jo nogen, der er børn, der sover hjemme hos dem, og så kan de selv se, hvornår de skal møde. Siunissami atuarfiup ilusilerniarneqarnera massakkut illit tulluuttuusoraajuk? Allannguuteqangaarujussuarnavianngilaq. Isumaga malillugu allanngortoqanngilaq annertuumik. Allannguut annerpaaq unaavoq qallunaaqqa klassiisa kalaallit klassiinut akuliunniarneqarneri. Uanga isuma taanna assorujussuaq pitsaasuusoraara. Atuarfik kisiat isiginagu, kisianni inuiaqatigiit ataatsimut tamaasa isigalugit, ajunngilluinnaqqinnaartutut isigivara taanna. Aamma eqqarsaatiginngitsoorneqarsinnaanngilaq qularnanngitsumik taava qallunaat nunatsinnut suliartortut eqqarsaallattalissapput. Nuannaariaannaratik nunatsinnut. Soorlu meeqqatik ilagalugit asuli nunami allami najugaqalaariarta ukiut marluk. Taamanna eqqarsartartut, taamanna eqqarsarlutik nunatsinnukartut, taava Danmarkimiiginnartalissapput immaqa malugilerunikku, qitornatik aamma annertuumik piumaffigineqartut oqaatsit atuartitaanerullu tungaatigut. Nalunngilara suliassaq imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Pingaartumik kalaallinik ilinniarsunik assorujorujussuaq piumasaqartuuvoq. Taamaakkaluartorli isumaqarpunga pitsaasuusoq pingaartumik meeqqat kinaassutsiminnik, namminiussutsiminnik ilinniarneranut tunngatillugu. Massakkut meerarparujorujussuit immikkoortillugit taamanna ilaa peroriartortippagut atuarfimmi uani, atuarfimmi uanilu. Ataatsimoortillugit nunatsinni najugaqartutut nunaqartutut peroriartortussaapput. Nunatsinnilu najugaqartutut imminnut misigisimallutik. Maanilu inuusussatut misigisimallutik. Taanna amigaatigisorujussuuarput. Nuannerpianngitsunik pisoqartillugu. Ingerlaannaq attaveqaqatigiittarnissaq neriuginnarpoq. Siunissami atuarfiup ingerlaleruni, atuleruni. Meeraq qanoq ittoq perortittussaasua? Tassani pingaartittorujussuarput perorsaanerup annertunerusumik atuarfimmi ingerlanneqarnissaa. Una ilinniagassanik ilinniarnerinnaanngitsoq kisianni aamma ileqqut perorsaaneq aammalu kulturitsinnut tunngassuteqartut assigiinngitsut inooqatigiinnermut tunngassuteqartut inuiaqatigiinni. Taakkua annertuumik meeqqat atuarfianni nukittorsarneqarnissaat kissaatigaarput siunissami atuarfik sulisuninngaanniit. Isumaqaratta meeraq nukittuunngorneq tarnikkut aammalu timikkut soorunami ingammik tarnikkut anersaakkullu. Taava siunissami aamma ilinniagassanik soqutiginerullugit, nakuuffiginerullugillu inersimasunngornerunut iseriarfigissavai. Tassuunakkut uagut kissaatigisorujussuarput meeqqap inuttut, soorunami kalaallisut, oqaatsitsigut, kulturikkut, aammalu inuttut silarsuarmi allanngorartuartumik malinnaasinnaasutut perorsarneqarnissaa nukittuunngorluni. Nunaqarfinni isorliunerusunilu ullut tamaasa pisunik malinnaatitsisuuvoq raatiu. Nunaqarfinnimi isiginnaagassiatigut malinnaasoqarsinnaagaluarluni suli aallakaatitat kalaallisoortut amerlagisassaanngillat. Nunatsinni raatiukkut TV-kkullu aallakaatitat innuttaminnut qanoq tulluutigaat? Raatiup ilaannarpaat kissaatiginngitsoortarput. Atualeqqaarninni pilluarit atsiorsimalluni. Aanaja Qeqertarsuaq. Taakku kissaatigisimasaat Palate Christiansenip Abel Christiansenillu atussavaat, Atualeqqaartorsiut. Nuannersoruna taanna tassa. Tusagassiuutimi tamakkiisumik saqqummiussarnerat nunatsinnut qanoq isumaqarfigaat? Uunami assigiittanngillat. Assigiinngitsunik nipeqartarput. Tamakku ilanngussukkat. Taamaattumik tassa malittarisaarlugit inuuniartarpugut. Imaat, kalaallisut atuagassiat, atuagassallu naammappaat? Tassami uagut maani ila suut atuakkialluunniit, nutsikkalluunniit, allalluunniit imaattoriaraangata, takkuteriaraangata piaarniartakkagut kingusinnaartorujussuullutik maanga tikittaramik. Ilaannikkullu niuertuarfiinnarnut ilaanni apuuttarunarpulluunniit. Taamaattumik ilarpassuit ajuutsisarpagut. Tassa killilimmik taava ilissinnut atuagassianik kalaallisoortunik apuuttoqartarpoq. Suu, taama oqarsinnaavunga. Sualummik ukiumi aqqulliornersutillugu. Massakkut pitsaanerutaagaluarpoq timmisartut aamma iluaqutaaleqigamik. Ukiumi timmisartoqartuaannartaraat tamaat. Ukiuni arlalissuarni Radioavisi kisimi ullut tamakkiallugit nunarput tamakkerlugu nutaarsiassaqartitsisuugaluarluni tusaasiortutut ilinniarsimasunik sulisussaaleqinerpaajuvoq. Tassa taakkua Egede Brønsikkut piginneqataapput tassani. Inuk videomi. Aamma Inuk videokkut. Han skal ud nu. Jens. Ja, han skal ud nu. Saaffiginnissimagaluarput. Kisianni naluara akissutisimanarpoq. Elna Egede, illit nutaarsiassiinik suliaqarnikuuit ukiorpassuarni. Kalaallit qallunaallu nutaarsiassioriaasiat assigiippa? Massakkut oqartoqarsinnaanngilaq assigiinngitsunik nutaarsiassariaaseqartugut. Tassami imaannikuuvoq soorlu nunatsinni Radioavis kisermaassilluni ullut tamaasa nutaarsiassaqartitsisarpoq. Ukiunilu taakkunani imatut nutserinerinnangajavimmik Radioavis ingerlanneqarsimavoq. Tassa qallunaat nutaarsiassaleriaasiat tiguinnarnikuuarput uagut nutsertarlugulu kalaallisuunngortillugu. Tamanna aamma soorlu tusarnaartutta malugisinnaassavaat, tassa inuit taakkua tusarniaaffigisartakkagut tamangajavimmik qallunaajupput. Tusarnaarluarunik paasissavaat inuit issuarneqartartut Radioavisimi amerlanertigut qallunaajusartut, ukua politikerit nuimasut eqqaassanngikkaanni. Nuimanerpaat Naalakkersuisut taakkua tusarfigiuartuartarpagut, kisianni aamma qanoq oqassaanga, nunatta sinnerani politikerit allat, kommunalpolitikerit soorlu tusarneqarneq ajorput. Tassa uanga isumaga malillugu aamma tamanna maluginiartarpara ajuusaarutigisarlugulu ila kalaallit nutaarsiassat iluanni ersinnginneri. Takuneqarsinnaanngillat, tusaaneqarsinnaanngillat. Qanormita taanna anguneqarsinnaava? Tassa soorunami anguniarneqarsinnaavoq allatut eqqarsalernikkut. Aamma uagut immaqa kalaallit tunuarsimaartorujussuugatta inuit. Ilaginnaannartaratsigit qallunaat taamaaliortillugit, immaqa ajukkutaasarlutalu, imminut immaqa naammaginngippallaarlutaluunniit naluara, suna tunngavigalugu taamannarujussuaq tunuarsimaartarpugut. Soorunami aamma soorlu Radioavis eqqarsaatigalugu qallunaatuinnaavoq oqalunneq aallaavigalugu ulluinnarni suleriaaseqarpugut. Nutaarsiassat eqqartuleraangatsigit qallunaatuinnaq oqaluttarpugut, soorlu ataatsimiikkaangatta. Taava taamaasilluni immitsinnut qanoq oqassaanga, taamatut atavallaalersimasut oqaatigisariaqarpoq qanoq, uanga isumaga malillugu immaqa avissaartariaqaraluarpugulluunniit arlaatigut. Taakkua soorlu taava imaannerluni kalaallisuinnaq oqaluttuusut imatut anguneqarneq ajortut ulluinnarni. Tassa ulluinnarni aamma nutaarsiassanik suliaqarnitsinni Nuuk Kisiivia eqqartortarparput. Soorlu nunatsinni uanga angalasarnikuusorujussuuvunga. Sumulluunniit pigaangama inuit oqaluffigisarpaannga tassa Nuup raatiua. Raatiu soorlu nutaarsiassaq eqqarsaatigalugu, raatiuaviisi eqqarsaatigalugu, Nuup raatiua. Uagutsinnut tunngassuteqanngilaq tamanna. Uagut inuunerput sammineqanngisaannarpoq. Taava kalaallisut qallunaatullu immikkoortinneqassappata qanoq taava ingerlanneqalissagaluarpa? Naluara tamanna iluamik eqqarsaatigilluarnikuunngilara kisianni siunissami aamma aningaasat eqqarsaatigalugit ikiliartorput ila arlaatigut takorloorneqarsinnaalissaaq nunatsinni kalaallisut oqaluttut kalaallit najugaqartut 46.000-iupput ullumikkut. Qallunaatullu 8.000-iullutik. Nutaarsiassaqartitsinermi taakkua naligiilluinnartumik kiffartuunneqarput. Naluara siunissami imaassinnaavoq aamma innuttaasut taakkua tassa akilersuipput nutaarsiassaqartitsinermi kissaateqalersinnaasut, oqarlutik naligiittariaqanngillat. Taakku 46.000-it kiffartuunneqarnerussapput annertunerusumik ukunuma 8.000-inik naleqqiullugit. Naluara. Siunissami avissaartariaqalersinnaassagunarpugut tassami kalaallisut qallunaatullu nutaarsiassaqartitsisut. Aammami assigiinngeqigat atuarisagullu assigiinngitsorujussuullutik taakkua 46.000-it 8.000-illu akornanni. Ullut tamaasa saqqummertartunik assersuuteqassagutta soorlu raatiuaviisi kalaallisut qallunaatullu saqqummertuartuuvoq. Taakkunani imassat toqqarneqartarneri naammaginarsoraagit? Assigiinngiartorujussuupput, aamma uanga programudvalgimi siulittaasuunikuugama malinnaaffiginikuuakka imaluunniit ulluinnarni ullut tamaviisa raatiutit tusarnaarpakka kalaallisut qallunaatullu aamma pisussaaffigaakka. Inuiaqatigiittut aamma atorfilittut. Apeqqutaalluinnaqqissaarput tassani kikkut raatiuaviisimi sulinerlu ulloq taanna. Imaluinnartarpoq qallunaat soqutigisaat ilaannikkut qallunaaninngaanniit. Qallunaaninngaanniit takkuttartut. Kalaalerpassuarnut Illoqqortoormiuni Ammassalimmi Thulemi Kangaatsiami soqutaanngilluinnaqqissaartut. Kalaallinullu inuiaqatigiinnut iluaqutaasinnaanngillat ilaanni saqqummiussorneqartarput. Asuli immaqa taakku minutsit immerniaannarlugit. Naak pingaartorujussuugaluartoq sineriassuatsinni pisartut assigiinngitsut tamanut saqqummiunnissaat pingaarnerpaatillugu pisariaqaraluartoq. Konjakkisunnersuaq. Isinnavilluni naasassaq meriannguummernartoq. Tipi tungusunnerujuttoq maajunnartoq. Konjakkip meriaap tipaa. Viinnip aappaluttup tungusunnerujua. Qaamasullu nissaagisap seernaasannera. Sherrysunnersuaq. Vermuthip nipeqqaalunnerujua. Tamanilli maajunnarnerpaavoq immiap sungarnitsorsunnia. Qapussunnersuaq naasagara anertikkaanna qalleraangamma isumaqarlutit immiaq tissannartoq. Sianilluanngersuaq. Immiarsunnersuaq. Sinittarfik tamaat tippallugu, atisatit tamaasa atorlugit siniffimmut tukimut nallarlutit artuleraangavit. Tallukkut nuapalaaq kajuartoq kuugaartoq. Tamatuma kingorna taava tulliuttaraa timminnersuaq. Ullut arlallit naamasassaq. Imerunnaamillutillu Nappallaraangavit. Nakorsaatitukkavit kigutinunngooq qaqortinnartup tipersua sungarnitsoq. Taamatut taatsiaannarpakka tipipalaavi. Maluginiartariaanut uagut inuiaqatigiit kalaallit imatut ikittunnguulluta taavalu aamma nunarsuarmi issingaartumik najugaqarluta. Soorluuna uagut assigiinngitsut pissutsit sakkortunerusumik atortarigut. Suna aallutilerutsigu sakkortoorujussuarmik pisarparput. Inuiaqatigiit Europamiut ima ikiaruuinnarlutik ima samaniinnatik pavaniinnatillu tamaani ikiaannaanik ingerlasuupput. Imaaliornaveersaarlutik, imaalinaveersaarlutillu. Mianersorlutik inuusuupput. Kalaallillu inuiaqatigiit uagut isumaqarpunga sakkortunerusumik pissutsit atortarigut. Ilaannikkut kusanartumik, ilaannikkut imigassaq eqqarsaatigalugu, allallu eqqarsaatigalugu, ajoraluartumik kusanaattumik kinguneqartartumik. Assersuutigalugu taaginnarlara, soorlu kræfti pillugu katersiniarnermi. Inuiaqatigiit allat Europamiut taama annertutigimik katersisinnaasimanngillat. Kalaallillu inuiaqatigiit taanna paasigamikku sumi siunertaqartoq. Sakkortuumik aamma taanna tiguaat. Atulerlugulu, ingerlatilerlugulu. Aamma imigassaq taanna takugamikku, aamma tassa ajoraluartumik takugatsigu sakkortuumik tassa atulersimavarput. Taanna sakkortussuseq kalaallit uanga isumaqarpunga ilisarnaatigigipput. Aamma inuiaqatigiinni ikinnerusunni aamma takuneqarsinnaavoq. Savalimmiormiunni aamma takuneqarsinnaavoq. Taakkua aamma nunaqarput, sakkortuumik inuunianngikkaanni attavigineqarsinnaanngitsumik. Taamaattumik tassa Savalimmiormiunut assigiissuteqartoq tassaavoq aamma imigassaq soorlu tungaatigut aamma sakkortuumik periaaseqarpugut. Immitsinnut inuiattut aamma peqqissutut ingerlassagutta. Qanormita qaangiissinnaavugut imigassaq tungaatigut? Uanga isumaqanngilanga imigassaq malullugu qaangiisinnaasugut. Aamma imigassaq killilersorlugu qaangiisinnaanngilagut. Tassa ajornartorsiut taanna ukiuni tulliuttuni immaqa qitornatsinnut tunniutiinnartussaassavarput ammaassineqassappat. Kisianni maannakkut uagut isumaqarpunga qangattut qallunaat naalagaaffiata aqutsinerat qangattut suli ingerlasugut. Taassuma, tassa utaqqiinnarpallaartugut isumaqartugut naalakkersuisut taamatut iliorunik taava ajunngilaq. Naalakkersuisut ima aalajangiipput taanna naalanniartigu ingerlanniartigu. Tassa immitsinnut inuit ataasiakkaat piumassusia taanna qangali pigisimanngisarput suli ingerlapparput. Taamaattumik imigassamut assigiinngitsunullu ajornartorsiutinik qaangiisinnaasut tassa inuk nammineq. Inuk atuisoq imminut oqarfigissaaq allatut ajornaqaaq uanga taanna unitsittariaqarpara imaluunniit killilersortariaqarpunga imminut. Inuuneq siunissaqarnerusoq taavalu aamma angisussaqarfiunerusoq taanna atussagutsigu. Oqarfigineq illit imerpallaaqaat tassa killilersussagukku taanna atorneqarsinnaanngilaq. Nunatsinni pisariaqartipparput imigassartornermik nappaateqartut, imeraginnermik nappaateqartut katsorsartarfigissaannik. Katsorsartarfiit taakkua Islandimiittut ajunngitsorujussuupput. Kisianni ajoraluartumik tassa qallunaatuinnaq ingerlanneqartuullutik. Tassani ilinniarneqartarput inuup nammineq tarnimigut imminut misigissusia, imminut nukittussusia nukittorsarlugu. Tassa taanna oqaatigereerikkatta maani amigaateqarpoq nunatsinni arlalippassuit immitsinnut utaqqisaratta sanilerput uagut pilluta iliuuseqarnissaa. Taamaattumillu taamatut katsorsaanermi inuup kalaallip kalaaleqatip imminut piorsarnissaa anguniarlugu katsorsaasariaqarpugut. imatut nakorsiartutut pinnani kisianni inuttut piginnaassusia nukittorsarlugu. Taamaattumik tamakkuninnga katsorsaasarfinni nunatsinni peqalaaraluarpat aammalu kalaallisuunut oqaluttunut taamatut nakorsannut assigiinngitsunullu ikiorteqarluni pilersinneqaraluarpoq tassa kusanarnerpaassagaluarpoq. Nunatsinni soorlu aamma sanngiissutsip akueriumaatinneqartarnera aamma tassani patsaannginnerlutik. Isumaqarpunga inuit tamarmik sanngisuusut. Kisianni sanngiissuseq aamma sanilip aamma taanna ingerlappagu. Taanna tunillaassuuttarpoq taamaalilluni sanngeeqatigiinneq ataatsimoorluni inuiaqatigiinni takuneqarsinnaavoq, inuusuttuni takuneqarsinnaavoq, inuusuttut sanngiillisimasut ataatsimoorlugit ingerlalertarput. Sanngeeqatigiinneq soorlu nukittussusartulluni isigalugu naak taamaanngikkaluartoq. Taamaattumik taanna qaangerniassagani inuup nammineq, namminerpiaq nammineq imminut aaqqinnissaa pingaaruteqarpoq. Imaanngilaq imigassaq atorunnaassagaa kisianni imigassamut isiginninnera allanngortillugu imatut nuannaarniutitut isiginerullugu ullut tamaasa pisariaqanngikkaluartumik. Isiginnaartitsineq inuiaqatigiinnut ineriartortunut pingaaruteqarluinnarpoq. Inuiaqatigiit equngassutaat kinaassutsimullu tunngasut ilaatigut quianartunngorlugit eqqarsariallannartunngorlugilluunniit saqqummiunneqarsinnaasaramik. Eqqumiitsuliornikkut aamma inuiaqatigiit ilisarnaataat ulluinnarnilu inooriaasii assigiinngitsut saqqummersinneqartarput. Namminersornerulernitsinnullu atatillugu inuiattut allaanerussutitta ersersinneqarnissaa pingaartinneqaraluttuinnarpoq. Eqqumiitsuliat qanoq illit suliarinerusarpigit? Ullut tamarluinnaqqissaat titartaasarpugut. Suunngisartuartarpugut titartaanermik. Ulluni makkunani kiinnat, isit, assigiinngitsullu titartarneri sumilluunniit assilissamik takullugu titartaallunga aallartittarpunga. Sungiusarneq tassa pissutigalugu soorlu arlaannik aalajangersimasumik suliassaqartitaaguma taanna tikikkiartuaartarpara assigiinngitsunik suliaqartarlunga, soorlu assaap ilusia, ilusii tamakkua titartaqattaarlugit taava taanna titartarniara tikittarpara. Taavalu isumaqaraangat tassa torrak tassa inerpat taava unitsittarlugu. Taava taamatut imaluunniit asserluinnaat titartaareeraangama. Taava pinnguarisarpara assigiinngitsunik titarnerit ikilisillugit. Sikkigissillugu qalipaatit immaqa amerlasuut atorneqaraluartut ataasiinnanngortillugu. Tassalu taamaalilluni soorlu taaneqarsinnaavoq immaqa eqqumiitsuliatut imaluunniit allanngortitatut taaneqarsinnaalluni. Ullaaq isumassarsiuvunga imminut issiaviliunniarlugu. Taava issiavilertilertarpara neriuppunga siunissami sanasinnaajumaarlugu. Tassa namminersornerulernitta nalaani kulturikkut sutigut ineriartortoqarsimava? Kulturikkut isumaqarpunga annertoorujussuarmik maannakkut ineriartorneqartoq. Eqqarsaatigalugu aamma makkua eqqumiitsuliortut titartaasartut qalipaasartullu. Taavalu aamma soorlu amernik aamma mersortartut. Assigiinngitsorpassuarnik maannakkut eqeeriartortumik pissuseqarput. Taavalu aamma qanga immaqa Europamiuninngaanniit souveniritut isigineqartaraluartut maannakkut isumaqarpunga annertoorujussuarmik eqqumiitsuliorpalaartumik ineriartorneqartoq. Pingaartumik aamma nuannarutissaannguatsiarpoq arnaalluni. Kalaallit eqqumiitsuliortut arnartaat erseqqaassut oqaatigissagaanni tassaapput Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliortut nuimanerpaat aammalu avataaninngaanniit oqaloqateqaraangama, nunani allaninngaanniit oqaloqateqaraangama, tamatigungalluinnaqqissaaq arnartagut eqqumiitsuliortut taaneqartarput. Aamma qalipaasaatikkut soorlu litografi naqitsinermik aamma ingerlatsinermi aamma maannakkut qangamut sanilliullugu pissanganarnerujussuarnik sanasarput. Kalaallit eqqumiitsuliortut qangaanerusut tassaanerusarput soorlu assiliiveqanngikkallarmat. Assilerusutaat taakkua qalipattarlugit. Aamma taakku nuannersorujussuupput takutinnerallu nuannarutissaalluni. Maannakkullu tassa assiliiveqaleriarmat taanna assileeqqissaarneq pivallaarunnaarlugu takusat allanngortikkiartorlugit ilusinikkiartuaartillugu suliarineqartalernera taanna pissanganartuuvoq. Jeg kommer her som fremmed, og så alligevel en moderkraftig stemme har kaldt på mig en tid. Endelig er jeg her, og hvad sker der så? Mit indre sprænges af fryd og angst på samme tid. Min kuffert, den er fuld af muld og græs og bløde bakker. Og de, jeg møder, bærer rundt med hav og klippeskær. Til alt held har jeg selv et par enkelte klipper med i lommen, som jeg fik og selv samlede op, engang jeg var her. Kan muld og klipper ryste sammen og blive et helt støbt fundament, som jeg kan gå på stolt og vide, det er stærkt, og det er mit. I så fald vil der gå en rum tid, men jeg venter. Dette sted, det er så fremmed, og så alligevel en moderkraftig stemme har gjort mig det så kendt. Men havet og fjellene, er det lige så meget mit, eller er det kun for landets rigtige børn? Muld og klipper kan ryste sammen, så det bliver et stærkt fundament. For det er ikke et spørgsmål om stoffet eller farven for den sags skyld. Det jeg søger er følelsen af at høre til, og kende det, jeg hører til. Selvom jeg stadig ikke synger det sprog, så er jeg her nu. Kinaassuseq oqaasii taanna aamma inuit kingulliit assorujussuaq atorpaat identitetiminngaanniit qallunaatuumik kalaallisuunngortinniaraluarlugu. Imaassanngilaq tamatigut qallunaat oqaasii aalajangiisuusasut kalaallisut oqalunnitsinni. Kisianni imannak oqassaagut qanoq pissuseqassasoraajuk taanna ilaa. Uanga oqassaanga tassa ilisarnaatissaa kalaaliussaguni Annerpaaq unaavoq kalaallit oqaasiinik pisinnaassasoq, kalaallisullu eqqarsarsinnaassasoq. Tassa soorunami immikkut ilernaateqarpugut, kisianni kanaaleq ullumikkut tassaavoq siulitta eskimuut aammalu Europamiut pingaartumik qallunaat akulerunnerannit pinngorsimasoq. Tassaniipporlu kinaassuserput. Nerisagut kinaassutsitsinnut atalluinnarput. Taamaattorli eqqumiilliornanngitsuunngilaq nunaqarfinni illoqarfinnilumi nioqqutissat qallunaarninnerujussui. Taava Quttoqqat Ilivitsut imaat imatut kanni angitigipput, qanoq akeqassagaluarpa ataaseq? Tassa 12 13 kilo missaani. Aa. Ataaseq 12 13 kilo missaani. 60 kroner kilo. Aa. Kalaalimerngit pisiarissagaanni amerlanertigut kalaaliminerniarfinni silamiittuni nioqqutissaagajunnerusarput. Piniarteqanngikkaannilu ullut tamakkiallugit kalaaliminertornissaq ajornakusoorsinnaasarpoq ingammik akissakilliortut akornanni. Pigisatta mingueqisut nioqqutissiarineqarnissaat ajornartissimaqineratigu soorlu saarulliit tingui Attumi eqqaannarneqartut nunaqarfiup niuertarfiani tinguit Bornholmimeersut pisiassaasarput. Sinerissami kalaaliaqqani ulikkaarpoq. Taakkua tunisassiaat allamut ingerlateqqittarnissaat eqqarsaatigisimavisiuk? Kalaaliaqqat imatut tunisassiaqanngillat tassa, saarullik aana suluppaagaq, aana tuttup uppataa imaluunniit alla. Tassa taamaalilluni tuniniartarpaat. Tamakkulu igasumut, igagasuartussami inunnut taama amerlatigisunut piareersaateqarfigissallugit isumaqarpunga aamma piffissami tigusartoq. Qanoq aaqqiivigineqarsinnaassapput? Naluara tamakkuninnga suli eqqarsalaariarunik, taavalu aamma aaqqiissutissianik sanasinnaagunik ajunngilluinnaqqissaassaaq. Soorlu eqqarsaatigigaanni, ilinniarfiit arlaanni inuusuttut 200.000, 200 nerisussat. Isumagissagaanni nerisassaqarnissaat taava ullut tamaasa kalaaliaqqamik inuit taama amerlatigisut nerisassarsinnaanissaat imaattoq pisinnaanngitsoq eqqoriarsinnaavara. Taamaattumik qerititsivinnik piareerikanik, uulleriikkanik allanillu pisineq ajornannginnerujussuusarpoq, igagasuassagaanni inunnut amerlasoorpassuarnut. Tassa maannakkut erfalasutta isumaa nunatsinnut annertuumik tunngassuteqarpoq. Tassa imaalluni una qulaatungaa annersaaq Qaqortoq angisoortaani sermersuarmut assiliartaavoq. Nalunngilarput nunarsuatta annersaaq sermersuarmut qallerneqarsimasoq. Taava sermersuaq taanna tikivillugu nunatsinni allaat nunarsuarmi kangerluit annersaat, Kangerlussuaq Scoresbysund eqqarsaatigigaanni aammalu Kangerlussuaq Sønderstrøm Fjord. Taakku eqqarsaatigigaanni Ilulissallu kangerluat. Tassa taakkua pulasimasarput sermersuaq tikivillugu. Taamaalilluni iigartartuullutik ilai. Taava iigartartuunerminni ulittarnerup tinittarnerup pilersitaa tassa sermersuaq aserorlugu Ilulissat pilersinneqartarlutik. Tassa nalunngilara arlalippassuit uani seqineq pingaartinnerullugu pisaraat. Kisianni seqineq pingaarnerpaanngilaq, seqineq ilaallatsiarpoq imaalluni seqernup unnuk tarrilernermi neqinnguai aappillarissut tassanialerneqarmata. Taamaalilluni una kangerlummut assersuussaq aappaluttuulluni taassumalu qinngornera una ataanilluni. Tassa isumaa. Aa, tassa seqinniutittagarput kangerluupput. Kangerluuvoq kisianni seqernup qinngornerminut aappillertissimasaa. Ukiuni kingullerni bingorneq ilisarnaatitta ilagilinnguatsiarpaat. 48, 2, 25, 83, 70, 56, 49, 28, 80, 61. Sumi najugaqarneq, qanorlu najugaqarneq, kinaassutsimut inooriaatsimullu sunniuteqanngitsoorneq ajorpoq, pingaaruteqarluinnarlunilu. Nunarpulli tamakkerlugu ullumikkut inissiat 3500 missaat amigaatigineqarput. Nuummiinnarlu ullumikkut inissiat 800 missaanniittut amigaatigineqarlutik. Ukiuni 11-ni namminersornerunitsinni aqutsisuulluni qanormita issimava? Tassami oqartariaqarpunga suliarisimavara suliassaq pissanganartupilorujussuaq. Aammalu illuatungaatigut oqartariaqarpunga nuannersorpassuarnik naammattoorsiffiusoq aammalu aporfissanik aamma naammattoorsiffiusoq. Kisianni peqqissimissutiginngisaannarpara taakku ukiut 11 inuuninni atukkakka. Tassaammata ukiut suliassamik nutaamik aallartitsiffiusut aammalu inuiaqatigiinni utaqqiffiusut nunarput ajunngitsumik aallarteriarnissaanut. Tassa taamaammat nuannaarutigisimavara. Tassa namminersornerulerattali illit siulittaasuusimavutit. Taamatut sulineq kiserliornerpa? Ilaanni kiserliornertaqaaq, aap. Kisianni aamma oqartariaqarpunga qujanartumik partiini tamani naammattuarartarpunga aamma ikinngutigisannik. Aamma taakku peqatigisarlugit. Taamaattumik kiserlioraluarluni aamma taakkua oqartariaqarpugut qiimmassaasoralugillu aamma ingerlaqqinnissamut periarfissaasarput, kisianni aamma ilaanni kiserliornertarpoq. Ulluinnarni nukissatit suminngaanniit pissarsiarisarpigit? Nammineq uanga pinngortitami inooqateqarnermi assorujussuaq nuannarisaqarpunga aammalu meeraaninni perorsarneqarneq taoqqutaalugu pinngortitami inuunermut aamma sungiusagaasimavugut. Angalaartuartarpunga maani angerlarsimatillunga sunngiffikka tamaasa. Aammalu sunngiffimmi ilaanni nipilersornermik nuannarisaqartupilussuullunga. Taalliortarlungalu aamma pattagiataarneq supputaasarnerillu allallu nipilersornermut tunngasut. Soorlu aamma takuneqarsinnaavoq aamma skakkernerit. Maannakkut tassa naggataarutigalugu taava tusalaassavarput takullugulu illit nipilersornerit. Taamaaliorsinnaavunga. Taava taanna tusarsinnaavarput Timip erinniarisimasaa Sisimiuni organistinngoramik qatanngutigiinnianinngaanniit maani soraartaalluni, taava kuisittut siulleq Qaajarnaq kuisinneqarmat taava isaasitsissugalugu pattassimasaa pattassavara.